Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Nú nálgast veturinn og margir hafa þegar þurft að skafa af bílnum sínum eða eru búnir að láta sitja vetrastekkin undir. Að mörgu að huga þegar kemur að því að undirbúa bílinn fyrir veturinn og með lítilli fyrirhöfn og litlum kostnaði má oft fyrirbyggja bæði vandræði og tjón. Við litum við hjá bílaverkstæði Hölds á Akureyri og spurðum út í haustverkin á verkstæðinu. Það nú bara svona undirbúa bílinn fyrir veturinn og fólk að koma og láta skoða sérstaklega kannski þurrkublöð, mæla rafgeymurinn og svona ég fara bílinn svona létt fyrir veturinn, mæla frostlöð og svo laus. Er mikil ástíðasveifla í verkefnum hjá ykkur? Já, það það nú. Það nú alltaf meira að gera yfir sumarmánuðina, svona meiri bíllinn meira notaður yfir sumartíman og þá eðlilega meira við halda á hann. Og hvað það helst sem þið eru þá að sinna? Það eru náttúrulega olíuskipti, skipt út slitflötum og eins og bremsum og já, svo bara allar viðgerðir sem allt sem kemur upp á. Er mikil sveifla á, eða svona verða mikla breytingar á bara almennt séð á markaðnum, á bílum? Það búið vera endurnýjun töluverð og það þarf náttúrulega að fólk komi meir í þess að þjónustuskoðunir og svona viðhalda ábyrjunar bílum til dæmis og þannig að það kannski svona breyting sem er búin að taka eftir það svona, já, meiri endurnýjun og fólk svona en segjum kemur náttúrulega fólk svona á gamla bíla og reyna lappa upp á þá eins og ég geta þannig að þetta svona, að þetta alltaf mismunandi bara já. En það svona orðið meira af nýju bílum af ferðin heldur var. Hvað það einkennandi? Eru það allir fjórhjóladrifnir hérna fyrir norðan eða hvað? Í meiri hluti bíla hérna fyrir norðan er fjórhjóladrifin, já. Það er kannski svona skemmtilegt sem að koma inn nýtt núna í bílum eru þessir hybrid og rafmagnsbílar sem að koma inn. Það svona stærsta breytingin sem að við sjáum. Núna í vikunni fór maður allt inn og þurfa að skafa á mótnana þannig að fólk er kannski aðeins fara að huga að vetrinum. Og ég ætla að fá okkur til að segja mér aðeins hvað það er sem ég þarf að huga að til þess að bíllinn sé til í að taka móti vetrinum. Sem er gott að hafa í huga og fara yfir hérna fram í húti, það er aðtuga með kælivatnið og að það sé nóg á því og eins og að það sé frostlugur á bílnum svo vatnið frjós ekki og skemmið, komum við til okkar að við getum mælt frostþoli þannig að það sé að hann þoli að frost sem er. Menn stelast kannski stundum til að setja vatn í staðinn? Það er alveg þekkt að það gerist. Svo náttúrulega rafgeymirinn, en það er bara að mæla geymirinn og kanna hvernig hann er fyrir veturinn. Það er þegar leiðið fyrir að frjósa frista á nóttunni, það er náttúrulega fyrsta sem kemur þá höggi á rakkjumurinn að fyrir í gang sko, startar ekki. Í frosti getur magnið sem að rakkjumurinn, magnið að rafmagnið sem rakkjumurinn geymir, í frosti getur það minkað alveg helming. Þannig að það er langalgengast að menn taki eftir því að rakkjumurinn sé orðið slappur á haustu þegar það byrjar að kólna. Svo er það bara þurrkublöðin, passa vel upp á þau, skafa vel frá og hreinsa og passa upp á að frjósa ekki. Þau sé ekki frosin þegar þurrkublöðin fara á stað. Og eins þegar ekki moka nógu vel á snjónum og svo stoppar næstu gatnamótum og snjóri fer á þurrkublöðin, þá getur bara hreinlega skemmt svona töluvert inn í þessu. Maður tekur eftir að þeir byrja að snjóa mikið. Þá koma sumi bílarnir og þá er öryggi farið fyrir þurrkunum. Þá er kannski snjór búin að koma og sláði út þegar þá sem þurrkuspindlar sem keyra þurrkunar og það getur bara verið skemmt eða brotnað eða eitthvað. Þannig að þetta er dýrt, þannig að það borgar sig að hreinsa vel frá og passa vel upp á hann búnað. Til að fyrirbyggja að hurðin frjósi föst og það smyrja á hurðabæringarnar þess að hérna og það er hérna í hurðin líka með
með silikonbeiti eða vaselínu bara. Þá hérna, þá nærir þetta ekki að bíta sér svona fast eins og oft vill verða þegar horfst ekki. En með læsingarnar? Þegar þær frjósa fastar? Er eitthvað að gera til að fyrirbyggja það? Til að fyrirbyggja það? Það er að smyrja í sílenderinn og einnig bara gott að gefa smá í læsinguna sjálfa, hérna í það sem hún læsir. Það er hægt að fá í þessum þjónustæðilum flestum, er hægt að fá svona lásolíu til að smyrja þetta eða vaft í 40, svona til á öllum betri bensinstöðum. Já, og heimilum. Já, og heimilum. En það er ekki nóg að hreinsa snjó af bílnum og passa að ekkert frjósi fast. Á þessum árstíma er dimmt bæði á kvöldin og morgnana og því er mikið öryggisatriði að ljósabúnaður sé í lagi. Nýjustu bílarnir í dag eru náttúrulega flesti með það að þegar pera farin þá kemur aðrunljós á mælaborðið og þá náttúrulega tekur náttúrulega eftir frekar sko að sé farin pera en í eldri bílum þá náttúrulega þarf að fylgjast betur með þetta sjálfur og passa sig sérstaklega náttúrulega að byrja að dimma rosalega mikið núna og snjórinn ekki kominn þá náttúrulega er allt miklu meira myrkur í kringu því sérstaklega náttúrulega þjóðvegurinn. Algengasti tími fyrir tjón hefur stundum verið talað að sé þegar að önnur hálkan kemur, önnur snjókoma. Menn fara gætilega þegar að sjá fyrsta snjóinn að læðast bæinn og drífa bílinn á nagladekkin. En svo er menn aðeins orðin kærulausir aftur þegar að sjá aðra snjókomuna, aðra hálkuna, þá gleyma menn sér og bara full hrattast á þá. Hefur veðurfar mikið áhrif á starfsemin ykkar? Já, myndi telja það. Þetta er, sumar er náttúrulega tími fólksins að ferðast og þá náttúrulega fleiri að undirbúa bílinn og passa betur upp á hann og þess áttar og svo náttúrulega veturinn er náttúrulega meira fullt í réttingarvinnu og svoleiðis. Þannig að þetta er töluvert fer eftir veðráttu og maður bara finnur fyrir núna, snjórinn er ekki kominn og þá er fólk ennþá bara í ferðalögu, finnst manni, og er ennþá í svona hálfpartið sumargirni. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.